Prestopni roki prinašajo tudi slovesa. Zadnje slovo je nekoliko posebno, poslovili smo se od vijoličnega bojevnika po letu in pol obojestranskega zadovoljstva. Godinu i pol provedenih ovdje u Mariboru su najlepše u mojoj karijeri, tako da puno uspomena, puno lepih trenutaka, proživljenih sa igračima, mojim saigračima, sa navijačima, sa celokupno, mogu kažem, cijelim Mariborom. Tako da ostaje mi Maribor u srcu svakako. Naslov prvaka, igranje pomembnih evropskih tekem, zabijanje golov. Kar nekaj je bilo nepozabnih trenutkov. Niko nije toliko ni znao za mene dok nisam prošao ovaj period u Mariboru. To mi je bio i san da uzmem trofej, to sam ostvario sa mojim Mariborom i nekako mi je to posebno drago. Igrali smo i kvalifikacije i mislim da je celokupan utisak godinu i pol dana provedenih ovdje fenomenalan. Posebno mesto v karieri pa bo vedno imel tudi naziv Saša Juković, vijolični bojevnik 2018. Mogu kažem, onako najlepše nešto što mi se desilo u karijeri kad ti to dodeli publika, da im se samo onako zahvalim iz srca što su me podržavali, mene i ekipu sve vrijeme, što su bili uz nas, što su bili svaku tu utakmicu i što su prepoznali da sam onako igrao stvarno od srca, da sam se zalagao, borio. Ob odhodu v Emirate bo vest ostala, Sale bo ostal navijač Maribora. Navijaću iz svog srca, jer Maribor stvarno to i zaslužuje da se prati, da se navija, da se podržava. Stvarno su sjajni saigrači, eto s ovom prilikom mi se i njima zahvalio, jer sam godinu i pol dana prelepih proveo u slačionici. Njima mi se posebno zahvalio saigračima, trenerima, svim zaposlenima u klubu, stvarno od prvog do posljednjeg čovjeka koji je ovdje zaposlen. I mogu samo da im poručim da nastave da igraju, da treniraju kako sada rade, da im poželim da ostvare titulu u maju, da uzmu duplu krunu, i naravno da ostvaruju pobjede, da se uvek kori pesma na Ljudskom vrtu. Kad god bude prilika, a nadam se da će da bude, da neću uopšte razmišljati da se vratim ovdje i da opet zaigram na Ljudskom vrtu i da ostvarujem isto tako dobre rezultate, da postižem golove, da opet dam publici ono što zaslužuje, a to je samo uspjeh. Hvala lepa za vse in še naprej veliko uspeha na tvoj poti, da bi ostal brez poškodb. Srečno, Sale, se vidimo. I ono što bi za kraj poručio, a to onako poručujem iz srca, enkrat viola, vedno viola.